Con un sombreiro de palla, un galego a Belén foi. Mentras adouraba o neno, comeulle o sombreiro o boi. Deixade os pastores, deixade os pastores. Panxoliñas de ida e volta. Estamos aquí en Pontevedra, estamos no Colexio de Campolongo, en Galicia, en España, e queremos saludar aos nosos amigos de Puerto Rico. Así que, hola, Puerto Rico! Hola, Puerto Rico! Hola, niños! Hola, niños! Hola, niñas! Hola, niñas! Hola, profe! Hola, profe! Pois estamos aquí, tenemos con vos, con ustedes, la misma lingua, a mesma lingua, decimos en gallego y en castellano, porque compartimos el español. Así que hoy vamos a cantarles unha canción en español e imos cantarlles un villancico, unha panxoliña en galego. La canción, todos están con sombreros de paja porque la panxoliña en galego titúlase Un sombreiro de palla. Resulta que un gallego va al portal de Belén para adorar al niño y como lleva un sombrero de paja, un sombreiro de palla, el buey se come el sombrero y el señor se pone a adorar al niño, que también está tumbado encima de paja, y invita a los pastores a adorar o neno. Así que ahora, canción panxoliña de ida para Puerto Rico, Un sombreiro de palla. Un sombrero de palla, un galego a Belén foi. Mentras adoraba o neno, comeulle o sombrero o boi. Deixad os pastores, deixados pasar, que van cantar o rei a Xesús no portal. Deixad os pastores, deixados pasar, que van cantar o rei a Xesús no portal. Nunhas pallas deitadiño, encollidos aí están, se todo neste mundo peseños de canto han. Deixad os pastores, deixados pasar, que van cantar o rei a Xesús no portal. Deixad os pastores, deixados pasar, que van cantar o rei a Xesús no portal. Con un sombreiro de palla, un galego a Belén foi. Mentras adoraba o neno, comeulle o sombreiro o boi. E despois de cantar o sombreiriño de palla, temos que envialo para que cruce o Atlántico a Puerto Rico. A ver, vamos todos! E esperamos que xa chegase. E mentres, agora imos compartir con ustedes outro villancico en su y nuestra lengua, el español, y también en inglés. Un villancico dun portorriqueño universal e un villancico universal para todos ustedes, para Puerto Rico, desde Pontevedra. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Próspero año y. Después de esta maravillosa panxoliña, ahora vamos a enviarla para Puerto Rico. Y llega el momento de la despedida. Non é despedida porque estamos esperando a panxoliña de volta. Pero mentre non chega, temos que decirlles a todos ustedes bon Nadal! Próspero ano novo! E millón de bicos! E moreas de abrazos! Amigos, amigas de Puerto Rico, adiós! Que van cantar o rei a Xesús no portal. Deixade os pastores, deixadeos pasar, que van cantar o rei a Xesús no portal. Con un sombreiro de palla, un galego a Belén.